tady Denise Wolfa. Já jsem si vybral ruky, abych je napumpoval. Ona si vybrala nohy, aby napumpovala zady. To, co jde vidět, ne? Arnold povedal, že dobre. No a co si říkal Kevin? Chtěl po tobě číslo? Kevin ten do mě chce číslo už 2 roky. Aha, a pořád mu chceš dát, že? Nemám čas. Ale právě proto není dobré cvičit. Makaj, dávaj. Poď ešte ten, hop, šup. A ešte jednu, poď. Dávaj. Chtěl zamachrovat před ženskou a zase zlo. Deset, ještě 2. Pojď. Pojď. Hop, stojan. Hop, stojan. Pojď. Hop. Pojď, hop. A pomalu, pojď. Up and I snatch that. I don't give a fuck, nigga. You don't get no cash back. I hustle hard, I grind hard. I buy you, bitch, I buy the bar. Fast lane, nigga, fuck the law. Keep it moving in a fast car. I pull them out like Rambo. Big ass knife like Tonto. Crossover like Rondo. I'm Jay Brooks, nigga, J.O. The streets. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. The streets. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. The streets. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. The streets. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. Hop. Ideš. Stále vládeš. A ideme 2 spolu. A pomaly dole. A ideš ešte jednu. Hop. A pomaličky dole. Yes. Just switched up and bitched up. I pulled another Glock at you, red down in front of you. No, you never had a crew. Bitch ass niggas in ICU. See what them thugs gonna do to you. Annihilate and violate. Ruckus bust a cap in you. Going against the ruckus like a bomber versus mid. You going down in the pit. Real lines, you throw the slip. Yeah, bitch, I did the hit. Took the tracks and made it fit. Your own boys ain't give a shit. Had a circle, then you quit. While I'm sitting here all stressed out. Watch you ride a nigga dick. Don't support who give a shit. Stop fucking with them clowns, bitch. Everybody wanna be like General Brooks. When the last time you niggas roll with thieves and crooks? Sleeping down at the books. Murderers and rapists. It's always your friends trying out to be the fakest. Yeah, I know they watching me. Fake rappers copy me. If you don't have a scar, no, you can't rock with me. The streets. Chcem vysvetliť, že prečo keď robím ten rumúnsky mŕtvý ťah, tak ho robím potiaľto a potiaľto. Nezatlačam zadok. Ostávam ako keby s tým zadkom stále natiahnutým, aby bol stále v tenzii a stále napnutý. Takže sa pohybujem v tomto rozsahu. Zatlačím zadok, nejdem až sem. Tuto si chce človek zatlačí izometricky ten zadok, ale ako keby si oddychne.
Takže šup. Hlavne teda do prípravy, keď to chceme vytvrdiť. Samozrejme do objemu, keď už idem ťažšie tie opakovania, tak si kľudne oddychnú. Idem pekne až dole. Tipy a triky. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. The streets. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. Yeah, they watching me. The streets. Na zdravie. Hej, na zdravie. Aký bol trénink? Rychlý, ale dobrý. Hej? Taký odskok, no. Co ty? Tak zľahka, taký bikinársky. Nič moc. Srandujem. Ale nie, musím povedať, že Olympia Fitness na Opatove vždy sa mi tu trénuje fakt dobre a nohy boli dnes super. Možno aj preto, že som troška popapala sladkého dneska. Ne, to je tím, že tady trénují profesionálové a teď už proto si ti cítíš tak dobře. Asi tak bude. Ale fakt akože ma boli, úplne, že ma boli riť. To je dobré. No, to je správne. Tak to má byť, to je také bikinárske. Asi je to z tréninku, tak je to správne. A ideme späť na Expo? Hej, musíme, povinnosť volá, musíme jít zase se ukázat lidem. Ako sa ti páči súťaž? Soutěž přijde mi slabší, než byly ty předchozí ročníky, když předtím to byla Olympie, teďka je to jenom Evels. Přijde mi, že tam méně závodníků a úroveň trochu nižší, ale pořád je tam soutěž, no, takže se na to rád podívám. V podstate závodníkov je o dosť menej, ale myslím si, že tá úroveň a organizácia je stále rovnaká, čo je ťažko udržateľné. Si myslím, že čím menej závodníkov, tak je to potom ťažšie. Takže za to určite chválim. No a uvidíme, ako to bude v budúcnosti. Ale podstatné je, že sme tam my. Hej. Pre vás. A že sme si stihli zacvičiť. Hello. Jedem.